بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала къобалдойла вай ламазаш, рузба, доӀанна Дала жоп лойла вай. Дала могуш-маьрша леладойла. Делахь дийцам дийцар хӀара. ТӀаккха юха дукхахьолахь баккхийчара дийцахьара хӀара, олу сих-сиха, гӀиллакх ду шуна ас дуьйцуш дерг. ГӀиллакх ду ас дуьйцуш дерг. Баккхийчара и гӀиллакхех лаьцна дийцахь бахарра, и гӀеххьа вай кегийчара ойла еш хӀума ду и. Вай гӀиллакх лелош цаьрца, уьш карахь лелош балахьарий, тӀаккха цара аьрзнаш ца дан там бара вайна, гӀиллакх хьахдехьа, кегийчарна гӀиллакхех лаьцна дийцахьа аьлла, цара сих-сиха даим хӀинца рузбанехь дийцинехь, тӀаккха юха цхьа жимма гӀиллакх лаций алахь, цара бохуш хилар, и вай цхьа жимма, иза гӀиллакх бохуш долчу хӀуманех вай хера девлча санна, иштта вай сагатдан дезаш хӀума ду и. Кегийнаш тӀаьхьа-тӀаьхьа тӀе а богӀур бу вайн Дала мукъалахь, иштта цунах лаьцна Дала бохург, Ӏазза ва Джалла, Делан Элчано бохург, Ӏалайхиссалату вассалам, ваьшна хуучу барамехь и хьахо гӀортар ду вай. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъалла хьо, хӀай шен элча, доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, боху Дала элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам. И цо ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо, хӀай элча, аларра, и ша кхоьллина долуш долу халкъана билгалдоккхуш хӀума ду и. ГӀиллакх хила дезаш хилар ийман долуш волчу стагехь. Ма шен элча ву хьо, ма диканиг ву хьо, ма хазниг ву хьо бохуш дац хӀокхехь. Баккъалла хьо ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву-кх, хӀай элча, аьлла-кх Дала элчанега, Ӏалайхиссалату вассалам. وعن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. Анасах дийцина хьадис ду вай хӀинца дуьйцуш дерг, Дела реза хилийла Анасана. Вай элчан асхьаб хилла а, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, элчано аьлла боху. Цо боху, эцу Анас боху, элчано аьлла аьлча, Анас боху, Делан элча вара, Делера къинхетам, маршалла элчанна хилла, нахалахь уггаре хаза гӀиллакхаш. Нахалахь уггаре хаза гӀиллакх долуш элча вара боху. Элчанал хаза гӀиллакх долуш, хӀо лаьтта тӀехь дӀадолалуш долу цхьа дегӀ ца хилла. И муха ца хуьлу иштта, Дала ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву-кх хьо, хӀай шен элча, аьлла хилча цуьнга. Амма цуьнан умматах долу вай гӀиллакхехь хила хьовса дезаш ду. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хилла цунна, боху, ша баккъалла Дала ваийтина сийлахь долу гӀиллакхаш кхочушдан. Сийлахь долу гӀиллакхаш кхочушдан ваийтина ша Дала, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وعن أنس رضي الله عنه قال: ما مسست ديباجا ولا حريرا ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас боху, ша цкъа а хьакхавелла ма вац Делан элчан куьйгал эхна а долуш, ховха а долуш. Махмар олуш цхьа чо болуш долу кӀадех а я дарех а ца хьакхавелла-кх ша боху, Делан элчанал куьйгал эхна а долуш, ховха а долуш. Оццул эхна, ховха куьг долуш хилла элча, ولا شممت رائحة قط أطيب من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Делан элчанах йогӀуш йолчу хаза хьажанел а хаза хьажа а ма ца еана шен цхьа а цхьанне хӀуманех, цхьанне Ӏатарах, цхьанне мисканах, цхьанне зезагах, цхьанне бацах, Делан элчанах йогӀуш йолчу хьажанел хаза хьажа еана вац ша цхьа а. Ма хаза хьажа хир ю цуьнан, Дала мукъалахь. ولقد خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي قط أف ولا قال لشيء فعلته لم فعلته ولا لشيء لم أفعله ألا فعلت كذا. Делан элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, 10 шарахь гӀуллакх деш Ӏийра ша чухӀоьттина. Анас вара дуьйцуш верг. ЧухӀоьттина Делан элчанан 10 шарахь гӀуллакх деш Ӏийра ша. Цкъа а реза воцуш уф аьлла, юьхь тӀехь билгал ца велира и шена ша реза вацар хаавуьйтуш. 10 шарахь уллехь лелаш волу стагера цхьа хӀума дала ма долу, хӀуъа долий. Ша динчун и ахь хӀунда дина ца элира цо шега бехк боккхуш, ша ца динчун ахь иштта хӀунда ца дина ца элира цо шега. ХӀокхо вайна хаавуьйту, Делан элчанал, Ӏалайхиссалату вассалам, аьхна а долуш, ховха а долуш дегӀ ца хилар. Дала кхоьллина долуш долчу хӀуманна юкъахь Делан элчанах йогӀуш йолчу хьажанел хаза хьажа цхьанне хӀуманах йогӀуш ца хилар. ХӀокхо хаавуьйту, ша мел чӀогӀа хьаькам валахь, шен куьйга кӀелахь мел дукха адам далахь, шегахь мел доккха дарж далахь, нах чехо безаш ца хилар. Эцу нахаца хаза гӀиллакх хила дезаш хилар. ХӀунда аьлча 10 шарахь Делан элчанан гӀуллакх деш Ӏийра ша, цкъа а ша шена реза воцуш уф аьлла а. Ша динчун ахь хӀунда дина, ша ца динчун ахь хӀунда ца дина аьлла, шен чам ца бохийра цо аьлла. Тардалийта мегаш долу хӀума тардалийта дезаш ду. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البر والإثم، فقال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. СамӀан кӀант Наввас дийцина хӀара хьадис, Дела реза хила цунна. Цо боху, Делан элчанега хаттар дира ша: «ХӀай Делан элча, диканиг хӀун ду техьа? Къа долуш долу хӀума хӀун ду техьа?» Хьажа, массара а хотту, со ларвала везаш долу хӀума хӀун ду техьа, къа долу хӀума хӀун ду техьа? Ас дича диканиг хӀун ду техьа? Аьлла хаттар вай яду-кх и хаттар. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна жоп делла: «Диканиг хаза гӀиллакх ду хьуна. Ламаз ду, марха ду, Къуръан дешар ду, хьаьж цӀа вахар ду», и ца баьхна-кх цо. Уьш вайн Дала тӀедехкина перш ду вай, и кхочуш ца дича а ца довлуш. Шен элано шена тӀедиллина декхар кхочушдан деза. Диканиг хӀун ду, къа долуш дерг хӀун ду аьлча, диканиг хаза гӀиллакх ду аьлла. Амма къа дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьан кийра бӀарзбеш, хьан са гатдеш, деллахь, нахана ма хаахьара хӀара аьлла ахь лелош долу хӀума ша дерриге къа долуш ду хьуна. ХӀунда аьлча вай хьалха ма-аллара, ша дика хӀума дича, шегара диканиг даьлча, нахана хаарх новкъа ца хуьлу. Шен иштта цхьа оьздангалла бахьана долуш, иштта наха и хьахийча, эхь хетахь, озалахь шен оьздангалла бахьана долуш, нахана шен дина долуш долу дика хаарх новкъа ца хуьлу цхьанне дегӀана. Амма ша деш долу ледара хӀума нах тӀе ма кхиахьара бохуш хуьлу массо а даа. Хьо нах тӀекхиарна а кхоьруш, хьуна нахана хаа а ца лууш ахь деш долу хӀума, хьан кийра бӀарзбеш, хьан дегӀан зуза дауьйтуш долу хӀума, ша дерриге къа долуш ду хьуна аьлла-кх элчано, Ӏалайхиссалам. Дикачунна ма чӀогӀа дика жоп делла цо, хаза гӀиллакх ду-кх аьлла-кх диканиг. Иштта хьал ду. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Ӏабдуллах дийцина, Ӏамар кӀант ву и, и Ӏамар Ӏас кӀант ву. Дела реза хила цара шинне а, Ӏамарна, Ӏабдуллахна. Цо боху, Делан элча вацара боху, оьзда воцуш, оьзда доцуш къамел деш вацара. Адам муха хуьлу? Жима шен ког ма-хьашшина, сиха ойкъаза волуш хуьлу цхьаволу адам шен пӀелг ма-хьашшина. Кхечу хенахь дика хуьлу, воьла а воьлу, мара а оьккху, иштта хаза гӀиллакх а леладо цо. Амма цуьнан цхьа жима ахь цӀа пӀелг хьаш хьайна, и меттехь ойкъаза волий, шен бага мел деанарг дуьйцуш. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вацара боху. Хаза гӀиллакх долуш вара боху элча. ЧӀогӀа хаза гӀиллакх долуш вара боху. Цо ала а алара боху: «Шух уггаре диканиг шуна юкъахь уггаре хаза гӀиллакх дерш бу шуна», – аьлла. «Шух уггаре диканиш шуна юкъахь уггаре хаза гӀиллакх дерш бу шуна», – аьлла. Дала иза гӀиллакхах дӀа ма догӀийла вай. И гӀиллакх вайгара дӀадаьллачул тӀаьхьа дин дӀадаьлла-кх вайгара. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق، وإن الله يبغض الفاحش البذيء. Абу Дардаъ дийцина, Дела реза хилла Абу Дардаъна. Цо боху, Делан элчано, Делера къинхетам, маршалла хилла, аьлла аьлла. Кхана догӀу долчу къематдийнахь муъмин стеганна мизан терзан тӀехь хазачу гӀиллакхал деза хир долуш хӀума дац. Делахь кхана къематдийнахь мизан терза дӀахӀоттор ду ма боху, дика а, вон а Ӏамал узур ю ма боху. И дика агӀо сов ялийта хӀун дан деза техьа аьлла хаттар вай кхолладелчи, кхана догӀу долчу къематдийнахь муъмин стеган мизан терзан тӀехь хазачу гӀиллакхел деза а долуш, тӀаккха тоьлла а долуш хӀума хир дац аьлла-кх элчано. Хьоьгахь гӀиллакх далахь, и аьтту агӀор делча, цул деза хӀума хир дац. Баккъалла АллахӀ Далла ца веза аьлла-кх, оьзда доцуш къамел деш верг ша оьзда воцург Далла ца веза-кх. Шен доьзалехь арахь нахана вела а воьлуш, арахь нахана пайхамарш санна хабарш а дуьйцуш, асхьабаш санна, эвлаяаш санна нахана юкъахь бела а белла, деллахь ма диканиг ву-кх и, ма хазниг ву-кх, деллахь ма мерза дош дош ву-кх и, деллахь ма там хуьлу-кх и гучуваьлчий, и вистхилчий бегӀийла гӀуллакх бохуш, нахана юкъахь вай пайхамарш санна къамелаш а деш, шен доьзалехь оьзда воцуш цхьаволу стаг хуьлу, шен доьзалехь, шен хӀусамненаций хила еза, шен доьзалций хила еза, шен йиша-вешийций хила веза, хьо верг хир бу уьш чуьра ара ма бевллина. Иштта хилар дика дац. Иштта чу мел гулла карладоккхур ду аса кегий нах. Иштта алсамо хилла хӀинца рузбанехь баккхийнаш вай, жима хербелла, могуш боцуш хилла. ДӀа а бахана вайн дукха а безаш баккхийнаш дукха а. Кегий нах чу маца боху, юха-юха карладоккху аса хӀара гӀиллакхех лаьцна. ХӀара хӀунда дуьйцуш ду шуна аьлча, баккхийчара цӀе ца олуш, иттуза, ткъоза, бӀозза, гӀиллакхех лаьцна хьалха дехьа, гӀиллакхех лаьцна хьалха дехьа вай боху дела дуьйцуш ду шуна хӀара. Кегий нах, баккхийчара и аьрзнаш вай дарра, вай цаьрца цхьа жимма ледара хилар ду и. Вай цаьрца цхьа жимма ледара хилар ду. Иштта хьал ду. Воккхачо хьан волла аьлчи, хьан гӀуллакх далахь, тӀе волахь бохуш. Со лаа вогӀу хьуна тӀе, хьайн кӀанте алахь бохуш. Валлахьи, цунна цӀехь 10 кӀант хилчи, дага догӀур дац, хӀинца чу 20 шо хьалха а догӀур дацара иза, дукха хан яц хӀинца хьо тӀе хьаьжча йолу хан ю. 20 шо хьалха воккхачо хьан волла аьлчи, цунна цӀехь со воцург кӀант ма ву аьлла, дага а догӀур дацара, цкъа хьо ведда тӀе гӀур вара, хьо ваха везаш вара, хьуна тӀехь декхар дара и. Хьо ца вахар доккха эхь дара, боккха бехк бара и. Хьайн гӀуллакх тесна охьадахийтар дара ахь. Ца дахийтча йиш яцара и хьайн гӀуллакх охьа. Къийна воккха стаг ца боху шуна ас. Цхьа шо воккха валахь, цхьа дешел воккха вуй хаахь, цхьа дешел воккха вуй хаахь дара-кх иштта. Иштта дара-кх и. И дагадогӀуш болу нах ма бу чохь дуккха а, товш дац вай, ледара хилча товш дац вай. Хьо бехке вацахь цо хьо човхийча, хьо охьатаьӀа Ӏан везаш вара. И хьуна дозалла дара, и хьо сийлалла яра хьан, и воккхачо хьуна дов дара. Цунна хьо гергара хетар дара и, цунна хьо дукха везар дара и, хьо цунна шен хетар дара и, цо хьоьх ша жоп лой хаийтар дара иза. Хьуна хӀуъу магуьйтур доций хаийтар дара иза. И хьуна йоккха сийлалла яра. Воккхачо хьуна дов дара. Хьан бехк балахь, хьан бацахь, Кхечу хӀуманна оьгӀазваханехь, цо хьуна дов дича дика дара и. Дуьхьал бехказавала а ца гӀертара. Цуьнан хьалха, и сан бехк бац хьуна ала а ца гӀертара. Ахь нисбахь, ахь бакъ боху. Къинтӏера валахь суна, ваша, дада. Иштта дара-кх и. И дӀадаьлла, цундела хӀинца баккхийчара, уьш дукха а бацара вай бисина, и баккхийнаш дукха а бацара, вай даккхий хилла, баккхийнаш дукха а бацара, цара тӀаккха вай гӀиллакхех лаций, ахь дехьа олу-кх вайга. И вай бехк бу тӀаккха. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، قال: تقوى الله وحسن الخلق. وسئل عن أكثر ما يدخل الناس النار، فقال: الفم والفرج. Абу ХӀурайрата дийцина хьадис ду хӀинца вай дуьйцуш дерг. Дела реза хилийла вай Абу ХӀурайратана. Цо боху, Делан элчане хаьттинера боху, нах дукхох ялсамани чу буьгур берг хӀун ду аьлла. Дукха адам ялсамани чу дуьгур дерг хӀун ду аьлла. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах кхерар ду, хаза гӀиллакх ду аьлла. Делах кхераро Даллий лайний юккъехь йолу меттиг нисйо, хазачу гӀиллакхо Делан лайшний хьуний юккъехь йолу меттиг нисйо. И хаза гӀиллакх а, валлахь, цо ма чӀогӀа хийла эрсий даьлла хӀума дӀанисдина-кх цо. Ма хийла галдаьлла хӀума дӀанисдина хазачу гӀиллакхо. Нах дукхох жоьжахати буьгур болу хӀума дийца аьлла-кх тӀаккха элчане. Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, багано а, бехкечу меттиго а нах дукха жоьжахати буьгур бу аьлла. Ахь и ши хӀума лар ца дахь. Цунна ойла еш хӀума ду иза. Нах жоьжахати буьгур болу хӀума дийцахь аьлча, ахь ламаз ца дахь, ахь марха ца кхабахь ца бохуш. Хьуна делла долу жоп. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائهم. Дела реза хила вай Абу ХӀурайратана. Цо боху, Делан элчано, Делера къинхетам-маршалла хуьлда, элира аьлла: муъмин нах кхоччуш ийман дерриш хаза гӀиллакх дерш бу аьлла царах. Дуьззина кхоччуш, хьоьгахь хаза гӀиллакх дацахь, ахь ламазаш дукха дарх, ахь марханаш дукха кхабарх, хьо Ӏелам стаг валахь а, хьо мел чӀогӀа Ӏелам стаг валахь а, хьоьгахь хаза гӀиллакх дацахь, хьан ийман кхоччуш дац бохург ду и. Ӏелам стаг вара аьлла, шегара гӀиллакх дӀа а даьлла, со наха лара везаш ву, шуна ца хаьа со лара везаш вуй бохуш хила ца веза стаг. Нахана-м хаьа, нах бӀаьрса доцуш бац, нах лерса доцуш бац, нах Ӏовдал бац. Дера хаьа нахана-м. Шаьш мила лера веза, хьенан ларам бан беза. Ахь со мила ву ца хаьа шуна ца бахарх. Ахь хьайгара хаза гӀиллакх дӀагайтчхьана, хазачу гӀиллакхо хийла Ӏелам нахал, хийла Ӏибадат деш бу бохуш болчу нахал, хийла дика гӀуллакхаш деш бу бохуш болчу нахал, хазачу гӀиллакхо нехан дегнашкахь лекхара меттиг дӀаелла дукха нах бу. ХӀунда аьлча Дала и меттиг дӀабелла дела цунна. Хьоьгахь гӀиллакх ца хилча, тӀаккха нахана со веза а хӀунда ца веза, наха со лара а хӀунда ца лору, ахь баьхча нийса дац и. Хьайгара дӀагайта деза ахь гӀиллакх. Шух уггаре диканаш шайн зударшна дика берш бу аьлла. Дела а ма дела шу. Цхьаберш-м шайн да-нана бертал тоьхна царна дика хир берш бу. Делахь боцуш бу. ГӀиллакх хила деза дера, гӀиллакх муха ца хуьлу? Наха хьайн хӀусамнанна, хьайн нанна, хьайн йоӀанна хӀума аьлча, хьайна лалур долуш ца хилча, тӀаккха хьо дика хила везаш вац цаьрца. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул сийлахь а долуш, цул лекхар а долуш, Дала дегӀ муьлха кхоьллина хӀокху лаьтта букъехь? Цо ма чӀогӀа ларам бина хӀусамнаной, шен доьзалий, Хадижатий гергара нах, Хадижатица гергарло лелийна болуш болу зударий лерам бина цо Хадижа дуьнен чу дӀаяьллачул тӀаьхьа. Хадижатий гергара аьлла цхьана гӀазотехь долуш цхьана йоккхачу стага, шена тӀера хьа а яьккхина, оба охьа а тесна, эс тӀе и зуда охьа а хаьана, цуьнца дуккха а къамел деш Ӏийна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва хӀинца кегий нах, тунсхошца лело гӀиллакх а дац, тун деций гӀиллакх дац, тун ненаций гӀиллакх дац, тун деций къамелаш до, цуьнца къийса а ло, юкъа тун да ву бохург хуьлу къийсалуш. Тун ненаций лело гӀиллакх а дац, ойхьа забарш йо, тун ден дукха хьолахь 20 шо даьлчий, 30 шо даьлчий, юьхь-дуьхьал Ӏаш шайн нуц вовза а ца вовзуш хан ма яра, эхь дара мер кӀел хьийзаш, эхь дара кепа ма шен ца хьийзайора. Правильный хӀума дацара иштта дукха даха, шайн кегий нах шоьга бохуш ду шуна. Вайх нах боьлу. Тунсхой ларам бан безаш бара, хьо кепа ма шен ахь хьийзийча эхь дара хьуна. И хьан хӀусамнана цӀа ма яххана, ведда къоротта алий, тӀулгаш дӀасакхуьйсуш, гӀопе ма шен дӀа ма хӀоттий, эхь ма ду иза, хӀумма а дац эццахь, сахьтехь, шина сахьтехь, Ӏаркъе, едда цӀа йогӀур ю хьуна. Зимма дош дашера ма даьлла, хӀусамненца барт ма Ӏеха, тун деций ойхьаза ма вала, телефон ма етта цуьнга, эхь ду и тоьхча, эхь ду и. Цуьнгахь и гӀиллакх ца хилча, и тун да бохург Ӏад эхьина 40 шаре болу нах ма бу тун дай хилла, тун наной хилла. Берий санна амалш йолуш бу уьш. Вай цхьа барт оьху, дош дашера долу юкъахь лелош гӀиллакх ца хуьлу, оьздангалла ца хуьлу, яхь-юьхь ца хуьлу, тӀаккха и гӀуллакх нис ца ло. ГӀиллакх ца хилча, гӀуллакх ца хилча, яхь ца хилча, юьхь ца хилча, бехк ца хилча, галдаьллачун нис ца ло дукха дахарш. Ларам бе, тунсхой ларам бе, тун деций ойхьаза ма дийла, тун ненаций ойхьаза ма дийла, тун йишийций, тун вешийций, хьайн тунсхой агӀор тайпана нахций ойхьаза ма вала, церан тайпана нахций. Яхь хила, юьхь хила, хӀай кегий нах. Иштта дика дац и, гӀиллакх чӀогӀа хӀума ю, гӀиллакх хила деза. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. Ӏаишатас боху, Дела реза хила Ӏаишатана, элчан хӀусамнана ю и, Ӏилмангахь цул лакхе йолуш цхьа а дегӀ дац лаьтта букъ тӀехь. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏилмангахь, хӀунда аьлча асхьабаш дага буьйсу зуда хилла и. Абу Бакр Сиддикъан йоӀ ю и, Дела реза хила. Абу Бакр Сиддикъ уллехь хиллехь, шен буьйса яккха цӀа вахана. Ӏумар, Ӏусман, Ӏели уллехь хиллехь, шен буьйса яккха цӀа вахана. Буьйса да уллехь хилларг ю и. Вижар гӀаттар элчан девзинарг ю и. Цо ламаз эцар, цо бедар хийцар вайна хьадийцинарг ю и. Оццул чӀогӀа Ӏилма долуш зуда ю и Ӏаиша, Дела реза хила цунна. Вай нана ю и, Делан элчан хӀусамнана йолу дела, уммат нана ю и. Цо боху, Делан элчано олуш хезира шена, Делера къинхетам, маршалла элчанна хила. Баккъала муъмин стаг хаза гӀиллакхца дийнахь марханаш кхобуш, буса хиллалц ламазаш деш болуш болу нах барий, церан дарже кхочу аьлла, хаза гӀиллакхца. Хьо буса хиллалц сема Ӏаш вацахь, массо а дийнахь дийно сарралц хьо марха кхобуш вацахь а, хаза гӀиллакхца муъмин стаг буса хиллалц ламазаш деш, дийнахь сарралц марханаш кхобуш болу нехан дарже кхочу аьлла. Хаза гӀиллакх иштта хӀума ю. ГӀиллакх хила деза. Дера, маьждиге богӀуш болу кегий нахехь-м гӀиллакх дац а ца боху вай, цхьаммо шена тӀе а озий, и нис шена тӀе а озий, хӀума харц агӀор ма дац. Нис шена тӀе а озий. Дала хӀокху дӀахӀоьттина волуш волу соьга а, шоьга а боху Дала. Со милла валахь а, Дала и боху вайга. Ӏабдул-Ӏазиз кӀант Ӏумар олуш хилла, Дела реза хилийла цунна. Ша нахана хьалха дӀахӀоьттича, АллахӀ Делора шелла дукха къинош долуш шоьх цхьа а ма ца вевза шена олий. Шелла дукха къинош долуш шоьх цхьа а ца вевза шена олуш хилла цо. Иза хилла шуна ша паччахь ваханчу хенахь мацаллица дегӀ гӀелдинарг хилла и, Чохь са долуш йолу акхарошна тӀехь закат юьстах дуьллуш верг хилла, чохь са долуш йолу акхарошна тӀехь. Оццул меттиг дӀанисйина паччахь хилла. Цо иштта олуш хилла-кх: «Валлахи, шега ладугӀуш болчарна юкъахь шел къинош долуш цхьа а ма ца вевза шена», олий. Вайна хаа деза, даржехь валахь хаа деза, наха лоруш валахь хаа деза, Ӏелам стаг валахь, Ӏелам стагана хаа деза, дика-вонах хьийзаш болчарна хаа деза, туркхашна хаа деза, назма олуш болчарна хаа деза. Вай нахана дукха дезар вай дика хила дац. Дала вай къинош тӀе хӀума а тесна, уьш дӀа а хьулдина, вай нахана гучу ца дахар ду, нахана вай дукха дезар. Хьо нахана ца везахь, нахана везийта гӀерта ма ца веза, Далла веза, ца веза хьо бохуш, и даккхий хабарш дуьйцуш лела цхьаболу нах, хьо Далла ца везачу бен нехан безам ца болу хьох. Хьо Далла везачу бен нахана ца везало хьо. Массарна а дукха везар вац, хӀунда аьлча хьо Дала бохург дан гӀерташ валахь, мунафикъ нахана дукха везар вац хьо. Царна ца везаш дац хӀума. Делахь бусулба нахана дукха везаш хила веза, бусулба нехан безам балах ларвала веза, бусулба нахаца гӀиллакх, гӀуллакх хила деза, оьздангалла хила еза. Тхуна ма дуьйцу хӀокхо, массо а тхуна ма дуьйцу хӀокхо алахь аьлла хьеха бо ас, эцу юккъехь Ӏелам нах хьеха бо ас, мутаӀеламаш хьеха бо ас, туркхаш хьеха бо ас. Вайгахь хила деза гӀиллакх. Вай нахана тӀедахча, вай нахана юкъахь лелаш нах ду вай. Эцу нахаца гӀиллакх хила деза. Хьо бехке а воцучу наха хьо тӀевахийтина валахь, эцу бухахь верг оьгӀазвахана валахь, цо хьо човхийчий дац хӀумма а. Цо хьан юьхь ца йичий дац хӀумма а. Хьо оьгӀазвахана, ахь сан юьхь йийр яцара. Хьуна со мила ву ца хаьа. Сан юьхь ца йина волу хьо мила ву ала ца деза вай. Со ма ахь юьхь ян хьакъ вацара, делахь хьуна тӀе дехаре веана ву-кх со. Хьо тахана оьгӀазвахана ву. Соьлла а гӀоле нах, дика нах, ахь юьхь йийр йолу нах-м дера хир бара. Делахь ахь со човхийчий хӀумма а дац, ахь суна дов дичий хӀумма а дац. Цундела веана ву со хьуна тӀе. Со юха вогӀур ву, хьо вастур вац техьа. Со ахь юха веача, со эккхахь тӀаккха а вогӀур ву хьуна со хьо волче. Со хьуна оьгӀаз ца вахана хьуна, ахь со човхийнера аьлла. ХӀунда аьлча хьо оьгӀаз ваха хьакъ даш вахана ву тахана оьгӀаз. Делахь цхьана дийнахь вастур вац те хьо, къинтӀера вер вац те хьо аьлла, аравала веза. Хьо мила ву, сан юьхь ца йи ахь бохуш, тӀулгаш бетташ, кхин халчу даккха ца деза и хӀума. А царна а вай довза ма девза. Цхьа жимма иштта эхь хетийта деза, гӀиллакх хила деза. ГӀиллакх юкъара дӀадаьлча дӀадолу массо а хӀума а. Хийла доккха дов дерзийна шуна гӀиллакхо. Вайна вуьйцуш хезна-кх Ширда-махкара, наха Мам олуш хилла цунна, Махьмуд, Мухьаммад хилла иза вайна вуьйцуш хезна, и гинарш бу хӀокху чохь цхьаберш, и гинарш бу, суна гина вац и вуьйцу хезар доцург. Ша маслаӀате ваханчу хенахь шен юьхь тӀе туйнаш тоьхча, шен пхьош охьа а озийна, шу туха ду, тхо дӀайоккху ду аьлла-кх цо. ТӀаккха маслаӀат хилла. Вай суна туй тоха шу муьлш дара? ТӀаккха шу ворхӀ дена хиларш. Со наха вола аьлча веана ву. Шуна со мила ву ца хаьа? Со-м таг вийна таг, наха вуьтуш таг вай ца баьхна цо. Шу туха ду, тхо дӀайоккху ду аьлла-кх цо. Оццул маслаӀате хилла и. Вай а иштта хила деза, вовшийн юьхь хила еза, тахана оьгӀазваханарг хӀумма а дац, и хьаста веза вай. И хьаста а хьаьстина, тӀаккха ша метта ма веъна вайна къинтӀера вер ма ву и. ТӀаккха дохко а вер ву, делахь юьхь ца йи-кх ша хьенех те, юьхь йина елира-кх ша аьлла. Амма вайгара гӀиллакх дӀагайта деза вай. Яхьъя-Хьаьжас алара, Дала къинхетам бойла цунах, цо алара бохуш, ас дукха хабар ца дийцина, и цкъа а гина воцуш бу, цо элира бохуш хабарш дуьйцуш лелаш-м, цкъа а и гина а боцуш, цунна улле охьахевшина а боцуш. Шуна ма хаьара, ас цо элира бохуш дукха хабар ца дийцина. Делахь цо багахула хьа олуш хезна, хӀо лергашна хаза а хезна, хӀо бӀаьргашна гуш волуш. Шена а вевзаш, бархӀ эвлаяъ юкъахь волуш. МаслаӀате дахара шаьш. МаслаӀат ца хила даьхкира шаьш. И Ширда-махкара и Махьмуд, Мухьаммад, и Мам алара цо-м цунах. Иза хьавало веза элира наха. Цхьаберш реза а дер бацара, хӀоккхул Ӏелам нах юкъахь а болуш, хӀоккхул Делан гергара нах юкъахь а болуш, ца хила долу маслаӀат. И Мухьаммад веача хӀун дича хир ду те? ХӀинца нах тӀе хьийзабо те аьлла, хӀинца хаьхкина машенаш ца хилла, телефонаш ца хилла, цхьана говрахь цхьаъ вахийта везаш хилла, хиллехь цхьа йоккха машен яхийта езаш хилла. ХӀетте а и хьавалорца барт хилла хьавалий бахара и. И Мухьаммад тӀевахар бахьана долуш, цунна матто, цунна хазачу гӀиллакхо, цо нахана хьалха корта охьатаӀбаро, цо и нах хьалаайбо, лакхабахо маслаӀат дина цӀа даьхкира шаьш бахара. ГӀиллакх хила деза кегий нах. Маьждиг чохь цхьа товш хӀума ца аьлча, хӀокху дӀахӀоьттинарг шу санна адам ма ду, хӀокхе дӀахӀоьттина деш долу, къамел деш долу адам. Шу санна адам ду. Шайн тов хӀума ца аьлча, кегий нах, со Дала мукъалахь юха хӀокху рузбане вогӀур вац хьуна бохуш, къамел до боху. Вай, шуна Дала тӀедиллина ду-кх и рузба. Сан дуьхьий, кхечун дуьхьий вогӀуш ма вац, цхьа а Дала шена тӀедиллина декхар кхочушдо вогӀуш ма ву вогӀуш. Иштта хила ца деза вай, шена тӀера перз дӀадаккха вогӀуш ву. Яхь хила еза, юьхь хила еза, оьздангалла хила еза, даша деза вовшийн. Шен хӀусамехь хила веза оьзда, шен хӀусамехь хила еза яхь. Дукха дахарш. Дера даха шу дукха даханехь. Валлахь, вайгахь гӀиллакх ца хиларо, ма чӀогӀа юкъаметтиг ойхазъяьккхина-кх. Ма загӀалонаш галдевлла, ма хийла гергарлонаш галдевлла, ма доьзал дай-наной къаьстина, ма хийла доттагӀой къаьстина хӀокху заманахь. Сан хилла доттагӀа боху-м, ас хьалха хьахийрочохь, цхьана хенахь сан доттагӀа вара боху-м, и хезча дуьйцуш хӀума дацара и цхьаъ а, доттагӀа валахь а, и шиъ велча а бен дӀасакъаьсташ вацара хьалха, валаро къастош вара и шиъ. И цхьа доттагӀа велча, ши доттагӀа билгалволий хилар нахана. Билгалволий хилар и шиъ. И цхьаъ цунна уллера велча, берриге нах юрт эца вукхунах дог лозуш. И ша гучуваьлла бӀаьргех хи долуш хьажахь, и хьенех кхунна уллехь волуш ма хаза хилар, хӀинца и цунна цхьаьна вац-кх бохуш. ХӀокху ЯхьъягӀера лулахь вара-кх Мовсар, Макка бохуш. Шиъ Ӏарло вара и шиъ. Диканехь, вонехь даимна. Кхин дукха бара уьш, амма сайн сиха дагавеанарг вуьйцу. Диканехь, вонехь даимна цхьаьна хилар и шиъ. Мовлад доьшучохь а вара и шиъ, сагӀа доккхучохь а вара и шиъ. Даим цхьаьна вара. Мовсар хьалхавелира. Валлахьи, и Макка тезет тӀе вогӀучу хенахь, сагӀане вогӀучу хенахь, и шиъ вевзинчу дех бӀаьргех хи далара даимна, ма хаза вара шу шиъ цхьаьна волчу хенахь олий. Оцу Маккех къахетий дог лозий. Иштта ма дара гергарло. ДоттагӀа иштта хуьлуш ма вара. Шена цхьа жима цатам ма хиллина, шен цӀацӀа-пӀерг ма хьаьшшина, ойхьазавала ца веза, гӀиллакх хила деза. Ши кепек тӀехула. Я дешдагций гӀиллакх дац, я Ӏеламдагций гӀиллакх дац, я турухцийний гӀиллакх дац. ТӀаккха и хӀумаш юкъара дӀадевлла дика дац и. ХӀара цхьа хӀума эр ду, тӀаккха Дала мукъалахь со охьахаа хьожур ву, хӀуъа дина. مر عيسى عليه السلام بقوم من اليهود فقالوا له شرا فقال لهم خيرا فقيل له إنهم يقولون شرا فتقول لهم خيرا فقال كل واحد ينفق مما عنده. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, жуьгтийн къомах цхьа нахана юхайогӀуш тӀехволуш вара боху Ӏийса-пайхамар. Эцу наха Ӏийсана чӀогӀа вон хӀумаш элира боху. Хьанне дӀахезча халахетар долуш, дагакхетар долуш долу хӀума элира боху Ӏийса-пайхамара. Ӏийсас эцу нахана тӀе а вирзина, царна чӀогӀа диканиг элира боху. ТӀаккха Ӏийса уллехь болу накъосташа элира боху, цара хьуна ма вон хӀума элира-кх, ахь царна ма диканиг элира-кх аьлла. Ӏийсас тӀаккха шеца болчу накъосташка, хӀораммо шегахь ерг ло аьлла, шегахь ерг ло аьлла. Вайгара хаза гӀиллакх дӀагайта деза вай, хӀай кегий нах. Баккхийчу наха гӀиллакхах лаьцна дийцахь а, сайн цӀа ма аьлла дийцина дац шуна аса, цхьа бӀозза баккхийчу наха, и гӀиллакх дац вай хьахош, маьждигехь цунах лаьцна дийцийша аьлча, тахана хӀара гӀиллакхех лаьцна сайна хуучу барамехь дийца гӀоьртира со шуна. Баккхийчу наха вайга гӀиллакхех лаьцна дийцийша бахара, вай цаьрца гӀиллакх ца лелор дуй техьа, вай цуьнан ойла еш, ладогӀа деза вай цунна. Эцу баккхийчара вай човхийчий дац шуна хӀума, цара вайна дов дичий дац шуна хӀума. Ас хӀинца цхьа хӀума эр ду шуна, цо ца ойлара цхьана стага, хӀинца церан цӀераш ца йогӀу ас, церан берашна доьзар ду дац ца хаьа ши. Мескера ойлара цхьана стага, и жима стаг волчу хенахь, ша иштта ехо кӀапа а йолуш ша, хӀинца ша и ловр ду дац хьажа ладугӀур ду уьш кегий нах. Шен ехо кӀапа а йолуш, цхьана хин коьрте дог даха вахана вара ша бахара. И цхьа хьенех тӀекхечира шена бахара. ХӀара жима стаг хилла, хӀинца цо вуьйцуш волу стаг, 50 шарахь бен кхин ваьлла стаг вац шуна, цо воккха стаг вара и бохуш дийцара, ас церан кӀанте хаьттича, ша да лечу хенахь мел хан яра аьлча, 50 шо дара боху цо шен да лечу хенахь. И 40 шаре ваьлла стаг хилла оцу хенахь. Хьан вала элира цо шега. Ша тӀе вахара. Хьо хьенан ву элира, ша цоца ойлара цхьа хьенех кер ву элира. Охьахаал метте аьлла, ойла юккъехь охьа а хаьана, шен кистара урс схьа а даьккхина, аратта аьлла шен корта дӀабешира бахара, церан кӀант иштта кӀапа а йина лелаш товш вац аьлла. ХӀинца 8 шарал хьала а ваьлла стаг ву и суна дуьйцуш, шен корта дӀабешира бахара цо цхьана дог даха вахана волу. И ловр дарий вай цхьаммо? ГӀиллакх иштта хӀума ду шуна, кегий нах. Хьан бехк балахь, хьан бацахь, воккхачо хьуна дов динехь, хьан сийлалла ду хьуна, хьан дозалла ду хьуна и. Хьо цунна гӀарчӀ аьлла кӀант хетар ду хьуна. Хьо сийлахь ден-воӀ хетар ду хьуна цунна. Хьо сийлахь кӀант хетар ду хьуна цунна. Хьан тайпа цунна дукха дезар ду хьуна. Хьан нах цунна дукха безар ду хьуна. Хьо шен гергара хетар ду хьуна цунна. Хьо воккхачо хьо човхийнехь, хьан бехк бацахь, хьо цо човхийча дика ду хьуна. Ойхьаза довла мегар дац. Баккхийчу нахаций ойхьаза ма довла. Тунадеций, тунаненаций ойхьаза ма довла. Шен хӀусамненца дӀасакъаьстина валахь лара шен хилла болу тунцхой. Уьш лара беза шуна, хӀай дукха дахарш. Уьш чӀогӀа лара беза шуна. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда массарна а. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.